Мӕскуыйы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ изӕры дӕс сахатӕм комкоммӕ эфиры нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ базонгӕ кӕндзынӕн ӕз Пелиты Сабинӕ ӕмӕ уал цыбырӕй сахсджиагдӕртӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы граждайнаг хъахъхъӕнынады ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕ ӕрдзон фыдбылызты фӕстиуджытӕ иуварс кӕныны министр Евгений Зиничев абон саккаг кодта Цӕгат Ирыстонмӕ. Ивгъуыды дугӕй срӕмыгъды хуызӕн ӕвдисӕн Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг рӕмудзӕн ӕрмӕджы уынӕр абон азӕлыд Мӕздӕджы районыл. Цы уыдис, уый радзурдзыстӕм. Уӕрӕсейы ӕппӕт скъолатӕ дӕр цӕттӕ кӕнынц кӕронбӕттӕн ныхасмӕ. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн раттыны фӕткмӕ цавӕр ивддзинӕдтӕ бахастой, уый тыххӕй гыццыл фӕстӕдӕр. Республикӕмӕ кусӕг балцы ссыд Уӕрӕсейы Федерацийы граждайнаг хъахъхъӕнынады ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕ ӕмӕ ӕрдзон фыдбылызты фӕстиуджытӕ иуварс кӕныны министр Евгений Зиничев. Министр бабӕрӕг кодта Беслӕны зӕдты сахары мемориал, цыртдзӕвӕныл сӕвӕрдта дидинджытӕ. Уый фӕстӕ хицауады хӕдзары фембӕлд республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславимӕ. Ӕмбырды архайдтой хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз ӕмӕ профилон кусӕндӕтты минӕвӕрттӕ. Ӕрныхас кодтой Арвыкомы фӕндаджы куысты фӕткыл. Уӕллаг Ларсы уадзӕн пункты куыстмӕ зымӕгон здӕхт цӕуы уӕлдай ӕргом, фӕнысан кодта Тускъаты Таймураз. Министр бафарста фӕндаджы уавӕры ӕмӕ хъармгӕнӕн пунктты тыххӕй. Хицӕнӕй ныхас кодтой ихуард ӕмӕ зӕйты ныхмӕ службӕты куыстыл. Зӕгъӕм, фӕстаг бонты зӕйты ныхмӕ тохгӕнджытӕ ӕруагътой 69 зӕйы сӕрмагонд сармадзантӕй фехстой 64 тӕссаг бынаты. Битарты Вячеслав ныфсджын у, куыстадон фембӕлдӕй алчидӕр разы хатдзӕгтӕ кӕй скӕндзӕн. Поблагодарить Министерство по чрезвычайным ситуациям России за то внимание, которое республике оказывается, за совместную работу. Хочу вас поблагодарить за готовность всегда прийти на помощь нашим гражданам. И поэтому спасибо вам большое. Граждайнаг хъахъхъӕнынады ӕнӕнхъӕлӕджы цауты ӕмӕ ӕрдзон фыдбылызты фӕстиуджытӕ иуварс кӕныны министр Евгений Зиничев республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ фембӕлды фӕстӕ бабӕрӕг кодта ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрад. Аст кусӕджы схорзӕхджын кодта «За содружество во имя спасения» зӕгъгӕ майдантӕй. Кадджын мадзалы фӕстӕ министр кусджытӕн загъта арфӕйы ныхӕстӕ. Я хочу сказать, что министерство вами гордится. Ваша награда – это и вклад в работу министерства. Я желаю вам, всему личному составу, здоровья, здоровья вашим близким, благополучия, успехов и, конечно же, удачи. Спасибо за службу. Ног азы бӕллиццӕй рауад стыр хорзӕх. Цӕгат Кавказы федералон зылды Уӕрӕсейы президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Александр Матовников сӕххӕст кодта нӕ республикӕйы цӕрӕг сабийы бӕллиц. Ӕртындӕсаздзыд лӕппу йӕ курдиат ныууагъта ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Елка желаний», зӕгъгӕ, ууыл. Сывӕллон тох кӕны йӕ низимӕ. Уый тыххӕй йӕ бахъӕуы Анапӕйы дельфинаримӕ ацӕуын. Ныр Александр Матовниковы ӕххуысӕй сывӕллонӕн йӕ бон у Цӕгат Кавказы ӕндӕр дельфинаритӕм дӕр ацӕуын. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, заз бӕласы сӕ бӕллицтӕ йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕ кӕй ныуадзынц. Александр Матовников ма лӕппуйӕн балӕвар кодта тезгъо кӕнынӕн коляскӕ дӕр. Йӕ фӕрцы сывӕллонӕн уынгмӕ цӕуын уыдзӕн ӕнцондӕр ӕмӕ ӕдасдӕрӕй. Мӕздӕджы ссардтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг сармадзан. Специалисттӕ куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй уыцы хӕцӕнгарзы нӕмыг немыцаг реактивон минометӕй у. Фӕсномыгӕй йӕ хуыдтой Ванюша, зӕгъгӕ. Ныр сфӕнд кодтой нӕмыг схӕцын кӕнын ӕмӕ йӕ фехалын. Куыд рауад, уый федтой нӕ уацхӕсджытӕ. Бӕлвырддӕр уын радзурдзысты хабӕрттӕ. Немыцаг реактивон сармадзаны нӕмыг хуымӕтӕг номимӕ «Ванюша», зӕгъгӕ, срӕмыгъта, фӕлӕ 75 азы фӕстӕ. Цӕгат Ирыстонмӕ уӕд ӕрбафтыд. Кӕддӕр ацы ран цыдысты тугкалӕн хӕстытӕ советон ӕфсӕддонты ӕмӕ фашистты хсӕн. Кӕй не схӕцыд раздӕр, уый диссаг у. Бынатмӕ фыццаг хатт куы рбацыдыстӕм, уӕд дзы ссардтам реактивон сармадзан РЗ-250 «Ванюша», зӕгъгӕ. Сӕрмагонд куыстыты фӕстӕ нӕмыг схӕцын кодтам. Хӕсты рӕстӕг нӕ ныггуыпп кодта, фӕлмӕн зӕхмӕ кӕй ӕрхауд, уый тыххӕй. Сармадзаны нӕмыг кӕм ссардтой, уым хъуамӕ мачи цӕуа, дард дзы куы лӕууа, уӕддӕр. Гуыппы фӕстӕ йе схъистӕ фӕйнӕрдӕм фӕтахтысты. Уыимӕ ма специалисттӕ сӕдас кодтой аст рӕмудзӕн ӕрмӕджы, минӕтӕ ӕмӕ гранаттӕ. Уыдон дӕр Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстӕй баззадысты. Сӕрмагонд сгарӕг къорд сармадзаны нӕмыг ссардта Чысыл Малгобечы. Ам 1942 азы цыдис фӕскавказаг тох. Сырх ӕфсад ныхкъуырд радта немыцаг фашисттӕн. Ныр ацы зӕххыл ӕрмӕст рагон хӕцӕнгӕрзтӕ ссарӕн нӕй, фӕлӕ ма ӕфсӕддонты мӕрдтӕ дӕр. Ахӕм басгӕрстыты фӕрцы ӕбӕрӕгӕй сӕ нӕмттӕ нӕ фесӕфдзысты. 64 адӕймаджы мардӕй дзы фылдӕр ссардтам, нӕ куыстытӕ куы райдыдтам, уӕдӕй нырмӕ. Дзаумӕттӕ дӕр бирӕ ссарӕм. Гранаттӕ, минӕтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Бирӕ дзы вӕййы. Стӕй сӕ музейтӕм арвитӕм. Фӕлӕ ахсджиагдӕр у, хӕсты чи фӕмард, уыдоны ссарын. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм сармадзантӕ ӕмӕ нӕмгуытӕ агурдзысты дарддӕр дӕр. Уымӕн ӕмӕ кӕд ацы бынатмӕ хӕстӕг цӕрӕн хӕдзӕрттӕ нӕй, уӕддӕр адӕмы ӕдасдзинадӕн тӕссаг сты. Гогаты Марат, Галина Григорян, Хетӕгкаты Константин, Ирыстоны хабӕрттӕ. Арвыкомы фӕндагыл хӕдтулгӕтӕ ӕппӕт хуызтӕн ацӕуыны бар радтой. Дысон изӕрӕй фӕндаг байгом кодтой рог ӕмӕ уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕн. Уый тыххӕй фехъусын кодта ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты управленийы пресс-службӕ. Транскамы та уавӕр нырма сӕ хӕрзтӕй нӕу. Ахизӕныл ныр дӕр ма нӕй. Хӕдтулгӕтӕ ӕппӕт хуызтӕн дӕр у ӕхгӕд. Ивгъуыд къуыри боныхъӕд кӕй фӕхъармдӕр, уый аххосӕй йыл зӕйтӕ рацыд. Бон раздӕр дзы зӕйтимӕ тохгӕнӕг сӕрмагонд службӕтӕ барӕй рацӕуын кодтой 30 000 кубометр мит. Абон райсомы авд сахатыл техникӕ ногӕй рацыд фӕндагмӕ. Ирвӕзынгӕнджыты суткӕмӕ кусын бахъӕуы 14 сахаты. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ Транскам кӕй нӕ кусы, уый аххосӕй Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ цух ӕййафынц хойрӕгтӕ ӕмӕ хостӕй. Хицауады радон ӕмбырды сӕйраг темӕ абон систы кадрон ивддзинӕдтӕ. Газет «Рӕстдзинад-ы» раздӕры сӕйраг редактор Битарты Маринӕ ныр уыдзӕн газет «Северная Осетия-йы» сӕйраг редактор. Паддзахадон исбонад ӕмӕ зӕххы ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министры хӕдивӕг ссис Датиты Алан. Раздӕр уыд министрады хайады хицау. Хицауады уӕнгтӕ сӕ хъуыдытӕ загътой республикӕйы хъӕууон хӕдзарады разамынды кусӕндон байгом кӕныны фӕнды тыххӕй дӕр. Министр Уазиты Хъазыбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм ногдзинӕдтӕ хъӕугӕ сты, цӕмӕй нӕ республикӕ национ программӕтӕ архайа, уымӕн. Ахъаз уыдзӕн ног куысты бынӕттӕ саразынӕн дӕр. Пъланмӕ гӕсгӕ хъуамӕ бауой 40. Фӕзындзӕн ног фермертӕ, фӕлтӕрджын агрономтӕ ӕмӕ инженертӕ. Проект хорзырдӕм бӕрӕг дардзӕн экономикӕйыл дӕр. Тускъаты Таймураз закъоны проект ныффидар кодта, фӕлӕ иу фиппаинагимӕ. Нырма уал бадзырд бафысдзысты иу азы мгъуыдмӕ. Кӕд пайдайаг рауайа, уӕд йӕ адӕргъвӕтин кӕндзысты. Мы должны идти по пути создания новых агропромышленных предприятий, способных как производить, так и перерабатывать, а в итоге продавать продукт с высокой добавленной стоимостью, что позволяет республике развиваться. А сельское хозяйство – одно из основных направлений социально-экономического развития республики. Хицауады ӕмбырды ӕркастысты 14 ахсджиаг фарстамӕ. Зӕгъӕм, йӕ архайджытӕ хъӕппӕрис бахастой, цӕмӕй технопарк Алани юридикон ӕгъдауӕй сӕхгӕной. Бирӕ азты ӕхцайӕ цух ӕййафы. Ацы фарстайыл ма хицауад дзырдта ивгъуыд азы сентябры дӕр. Ныр кӕронбӕттӕн уынаффӕ рахастой. Хайдарбек Бутов та курдиат бахаста, цӕмӕй горӕтгӕрон ӕфсӕнвӕндӕгтыл цӕугӕйӕ скъоладзаутӕ ӕмӕ студенттӕн льготӕтӕ снысан кӕной. Фӕндӕгты хӕдзарады комитеты сӕрдар Солиты Тариелы фӕнды, цӕмӕй республикӕйы фӕзына фылдӕр видеокамерӕтӕ. Уый фӕрцы фӕндаггон фыдбылызтӕ фӕкъаддӕр уыдзысты. Хицауады сӕрдар фӕнысан кодта, сӕрмагонд службӕты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фӕндаггон фыдбылызты нымӕц фылдӕр кӕй фӕци. Ӕмбырды кӕронбӕттӕн куысты хатдзӕгтимӕ ныхасы бар радтой Дайциаты Аллӕйӕн. Был утвержден план контрольных мероприятий на 2018 год. Всего за отчетный период было проведено 52 контрольных мероприятия, в 2017 году 44. В соответствии с утвержденным планом проведено 43 контрольных мероприятия, в 2017 29, в том числе в рамках осуществления полномочий по внутреннему государственному финансовому контролю в сфере бюджетных правоотношений 36. Дзӕуджыхъӕуы минӕвӕртты ӕмбырдмӕ ӕвзӕрстытӕм цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ райдыдтой. Арӕзт ӕрцӕудзысты хъӕлӕс кӕныны иумӕйаг бон ӕстӕм сентябры. Ивгъуыд азы кӕрон Центрон ӕвзарӕн къамис байгом кодта ахуыргӕнӕн центр ӕвзӕрстыты ӕппӕт архайджытӕн дӕр. Ныртӕккӕ уал цӕуы ахуырты дыккаг къӕпхӕн. Сӕ сӕйраг нысан у, курсытӕм чи хъусы, уыдоны се взарӕн бартимӕ базонгӕ кӕнын. Ахуыргӕнӕн центры куысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ 1500 адӕймагӕй фылдӕр райсдзысты сертификаттӕ. Сӕ зонындзинӕдтӕ сын сбӕрӕг кӕндзысты тестты хуызы. Афтӕмӕй рабӕрӕг уыдзӕн, ахуырадон центры рауагъдонтӕ куыд цӕттӕ сты, уый. Сӕйраг ӕвзарӕн къамисы фӕрцы горӕты галиуфарсы районы арӕзт ӕрцыдис ахуырадон центр. Уыцы центры ахуыр кӕнынц къамисы уӕнгтӕ иууылдӕр. Уыцы ахуырадон центр йӕ куыст райдыдта суанг 2008 азы декабры мӕйы. Уый тынг ӕххуыс у къамисы уӕнгтӕн, цӕмӕй фӕхуыздӕр кӕной сӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ сын ӕвзӕрстыты рӕстӕг уа ӕнцондӕр. Компани «Русгидро» гӕнӕн ис ӕмӕ ивар бафида, Зӕрӕмӕджы гидроэлектростанцӕты сӕйрагдӕр афоныл кӕй не скуыста, уый тыххӕй. Ууыл дзурӕг у проекты протокол дӕр. Цы дзы фыст ис, уый бӕлвырддӕр ӕрдзурдзысты Совет рынка, зӕгъгӕ, ассоциацийы ӕмбырды. Ныхас ма дзы кӕндзысты компани «Русгидро»-йы ныхмӕ санкцитӕ снысан кӕныныл дӕр. Энергетикты ныхӕстӕм гӕсгӕ, Зӕрӕмӕджы фыццаг ГЭС-ы арӕзтад кӕронмӕ хъуамӕ ахӕццӕ уыдаид ивгъуыд азы. 2019 азы фыццӕгӕм январы та ног станцӕ хъуамӕ бакуыстаид йӕ фыццаг киловатт сахӕтты. Фӕлӕ хъуыддӕгтӕ нытътъанг сты, кӕронмӕ сын ахӕццӕ уӕвыны амал нал ис. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Зӕрӕмӕджы ГЭС фыццаг у гидроэнергетикон комплекс Зарамакский ГЭС, зӕгъгӕ, уыдоны хай. Комплекс ис Алагиры районы, кусы Ӕрыдоны доныл. Иннӕ станцӕтӕй уыдзӕн зынгӕ тыхджындӕр. Уӕрӕсейы ӕппӕт скъолаты дӕр цӕттӕ кӕнынц кӕронбӕттӕн ныхасмӕ. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн раттыны фӕткмӕ ивддзинӕдтӕ бахастой фарон. Ацы аз та скъоладзаутӕн фӕлварӕн архайыны бар ратдзӕн кӕронбӕттӕн ныхас. Сараздзысты йӕ 13 февралы. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Повторим структуру нашего экзамена. Давайте вспомним, что часть первая состоит из двух заданий. Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц кӕронбӕттӕн ныхасмӕ. Сӕрмагонд чингуытӕм гӕсгӕ архайынц текст аив кӕсын ӕмӕ йӕ сӕхи ныхӕстӕй дзурыныл. Кӕронбӕттӕн фӕлварӕн ӕнтыстджынӕй кӕй ратдзысты, ууыл дызӕрдыг нӕ кӕнынц. Нӕ кӕрӕдзиимӕ къаддӕр дзурын райдыдтам, аив ныхас арӕх нал фехъусдзынӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы фӕлварӕн нын ратдзӕн хорз фадат аив дзурынӕн, нӕ хъуыдытӕ ӕмӕ ӕнкъарӕнтӕ дзырдтӕй ӕвдисынӕн. Февралмӕ мӕхи афтӕ хорз куы цӕттӕ кӕнон, уӕд мӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ уыдзысты иттӕг хорз. Фарӕстӕм къласы ахуырдзаутӕн кӕронбӕттӕны ныхасӕй фадат уыдзӕн иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнтӕ раттынӕн. Ис дзы цыппар хӕслӕвӕрды: текст аив бакӕсын, хи ныхӕстӕй йӕ радзурын, стӕй ма дзы цитатӕ бавӕрын. Пъланмӕ гӕсгӕ монолоджы хуызы ӕрныхас кӕнын ӕмӕ ӕвзӕрст темӕйыл экзаменаторимӕ аныхас кӕнын. Ахуыргӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй скъоладзаутӕ сӕхи ӕмбӕлгӕ хуызы бацӕттӕгӕнгӕйӕ кӕронбӕттӕн ныхас ӕнцонӕй ратдзысты. Мы, учителя русоведы, Мах, уырыссаг ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ уыдзыстӕм эксперттӕ, сывӕллӕтты ахуыр кӕнын фӕлварӕны сӕйраг хӕстӕ ӕмӕ нысӕнттӕ ӕмбарыныл. Уыимӕ ма не ргом здахӕм фӕлварӕны рӕстӕг эксперттӕ скъоладзауты зонындзинӕдтӕн цы фӕткмӕ гӕсгӕ аргъ кӕндзысты, уымӕ. Уый ӕнӕмӕнг ахсджиаг хъуыддаг у. Кӕронбӕттӕн ныхасы сӕйраг нысан у ахуырдзауты уырыссаг ӕвзагмӕ сӕ арӕхстдзинад сбӕрӕг кӕнын. Сӕ зонындзинӕдтӕн сын аргъ кӕндзысты ӕппӕрццӕг кӕнӕ ӕвӕрццӕг системӕмӕ гӕсгӕ. Ӕппӕты фылдӕр райсӕн ис 19 баллы, фӕлӕ фӕлварӕн ӕнтыстджынӕй раттынӕн уӕвгӕ фаг сты 10 баллы дӕр. 13 февралы фарӕстӕм къласы кълӕсты ахуырдзаутӕн арӕзт ӕрцӕудзӕнис кӕронбӕттӕн ныхас. Кӕронбӕттӕн ныхас арӕзт цӕуы, скъоладзаутӕн бар дӕтты паддзахадон кӕронбӕттӕн фӕлварӕны архайын. Ныхасмӕ цӕттӕ стӕм, скъолаты дӕр куыст цӕуы. Мах ахуыргӕнджытӕн сарӕзтам уӕлдӕргӕнӕн зонындзинӕдтӕ уӕлдӕргӕнӕн курсытӕ. Кӕронбӕттӕн ныхасмӕ канд скъоладзаутӕ нӕ цӕттӕ кӕнынц, фӕлӕ ма ахуыргӕнджытӕ дӕр. Нӕ республикӕйы ахуыргӕнджыты дӕсныйад уӕлдӕр кӕныны институт аразы семинартӕ. Фӕлварӕн сывӕллӕттӕн цӕудзӕн сӕхи скъолаты. Эксперттӕ дзы уыдзысты уырыссаг ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ, экзаменатортӕ та къласимӕ чи куыста, уый. Хъуамӕ ахуыргӕнинӕгтӕ фӕлварӕны рӕстӕг ма тыхсой. Школы, образовательные организации, они, конечно, готовят. Скъолатӕ ахуырдзауты цӕттӕ кӕнынц, аразынц сын алыхуызон психологон тренингтӕ. Сывӕллӕттӕ хъуамӕ хъӕлдзӕг ӕнкъарӕнтимӕ цӕуой фӕлварӕнмӕ. Уый сын баххуыс кӕндзӕн кӕронбӕттӕн ныхас ӕнтыстджынӕй ӕмӕ ӕнӕнкъуылымпыдзинӕдтӕй раттынӕн. Самое главное для школьников в этой ситуации – это преодолеть свое волнение, настроиться позитивно. Именно позитивный настрой позволит преодолеть легко и с интересом эту ситуацию собеседовать. Фарӕстӕм къласонтӕ кӕронбӕттӕн ныхас раттынӕн курдиат хъуамӕ батӕттой ӕртынӕм январы онг. Ныффыссӕн ӕй ис, цы скъолайы ахуыр кӕнынц, уым. Фӕлварӕн сараздзысты 13 февралы. Сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр уӕд сбӕлвырд уыдзысты. Уазиты Зӕлинӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны сараздзысты ӕппӕтадӕмон быдырон сгарӕн экспедици. 13 мартъийӕ 13 апрелмӕ специалисттӕ бабӕрӕг кӕндзысты Кировы, Мӕздӕджы, Рахизфарсы ӕмӕ Горӕтгӕрон районты. Мадзал аразынц Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Уӕлахизы 75 азы боны кадӕн. Экспедицийы архайдзысты Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды сгарӕг къордтӕ. Уымӕй уӕлдай ма Мӕскуы, Смоленск, Волгоград, Белгород, Курск ӕмӕ Казахстаны сгарджытӕ дӕр. Экспедици сарӕзтой нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрад, Уӕрӕсейы сгарджыты змӕлды регионалон хайад, Мӕскуыйы ӕхсӕнадон организаци «Поиск» ӕмӕ Смоленскы сгарджыты иугонд «Долг» хъӕппӕрисӕй. Программӕмӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцӕудзысты практикон ахуыртӕ, алыхуызон уроктӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантимӕ. Кадджын мадзалы райдиан уыдзӕн дыккӕгӕм апрелы мемориалон комплекс Барбашовы фӕзы. Дыууын фӕндзӕм январы Красноярскы цӕудзысты ӕппӕтадӕмон ерыстӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Арӕзт цӕуынц советон ӕмӕ уӕрӕсейаг спортсмен Иван Ярыгины номыл. Турниры бацархайдзысты ирон спортсментӕ дӕр. Иууылдӕр сты Хӕдарцаты Аслӕнбеджы номыл хъӕбысхӕсты академийы чи кусы йӕхиуыл, ахӕмтӕ. Тренировкӕтӕ ӕмӕ ерыстӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Хъыгагӕн, ацы хатт нӕ иугонд командӕ хӕстӕй нӕ архайдзӕн ерысты. Цӕмӕн, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Уӕгъдибар хъӕбысхӕсты академийы ныртӕккӕ арӕзт цӕуынц фӕстаг тренировкӕтӕ. Спортсменты цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Сӕ уӕзмӕ раст кӕнынц Иван Ярыгины номыл 2010 азы ерысты бацархайынмӕ. Уыдзысты Красноярскы. Ацы аз турниры, раздӕр куыд ӕнхъӕл уыдысты, уыйбӕрц ирон богӕлттӕ нӕ архайдзысты. Алы аз дӕр ацы турнир вӕййы азы райдианы ӕмӕ тынг ахсджиаг турнир у. Ацы турнир турнирӕй ӕвзарынц Европӕйы хъӕзтытӕм ӕмӕ афтӕ зӕгъӕм Кубок мирӕйы хъӕзтытӕм ӕвзардзысты нӕ богӕлтты. Ацы турнирмӕ ацӕудзысты нӕ зӕрдӕ кӕуыл дарӕм, уыдонӕй Зауыр, Сидахъаты, Цӕкулты Батрадз, Уалыты Владислав, Уалыты Чермен, Кцойты Сослан, Засеты Алан. Тедеты Мари куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй, хъыгагӕн, нӕ иугонд командӕйы хуыздӕр спортсментӕ турнирмӕ нӕ ацӕудзысты. Хуыгаты Алан ӕмӕ Найфонты Артур райстой цӕфтӕ. Рӕмонаты Сослан хӕрздзӕбӕх нӕма у операцийы фӕстӕ. Цӕболты Хетӕг ӕмӕ Байцаты Владислав та сты Индийы. Фӕлӕ уӕддӕр ирон богӕлттыл бирӕтӕ сӕ зӕрдӕ дарынц. Ныртӕккӕ турнирмӕ се ппӕт дӕр сты цӕттӕ. Бацӕттӕ кодтам нӕхи соревнованитӕм ма. Тагъд рӕстӕджы нӕхи хъуамӕ равдисӕм. Авд лӕппуйы дзы хъуамӕ ахӕцӕм. Мӕ хъуамӕ дзӕбӕх ӕхсӕв фӕнды. Хъӕбысхӕсты академийы цалдӕр мӕйы арӕзтой спортивон ӕмбырдтӕ. Ӕгас дунейы алы къуымтӕй богӕлттӕ ссыдысты ардӕм. Фӕндыд сӕ турнирмӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕсты ирон скъолаимӕ базонгӕ уӕвын. Се хсӕн Америкӕ, Япони, Словаки ӕмӕ Монголийы иугонд командӕтӕ. Бирӕтӕ дзы ныридӕгӕн Красноярскы сты. Зӕгъӕм, Грецийы богӕлттӕ фыццаг хатт не ссыдысты Цӕгат Ирыстонмӕ. Мах фыццаг хатт не рбацыдыстӕм ардӕм. Ацы спортивон ӕмбырдтӕ нын сты цыппӕрӕм. Фӕсивӕдӕн сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Уыдон се ппӕт дӕр зонынц, хъӕбысхӕсты ирон скъола у ӕгас дунейы тыхджындӕртӕй иу. Уымӕ гӕсгӕ уӕлдай ӕхсызгонӕй фӕцӕуынц Цӕгат Ирыстонмӕ. Ӕппӕтадӕмон турнир цӕудзӕн дыууын фӕндзӕм январӕй дыууын ӕстӕммӕ. Ерыстӕ уыдзысты спортсментӕн рейтингон, ома сын байгом кӕндзысты фӕндаг ноджы вазыгджындӕр турниртӕ ӕмӕ чемпионаттӕм. Биджелты Бертӕ, Томайты Аланӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕртты. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци агурут нӕ официалон сайт Иристон Штълф ТВ-йыл. Стау зӕгъын хӕрзӕхсӕв ӕнӕнизӕн ӕмӕ стут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр. Нӕ ног фембӕлдмӕ.